Alelouya. Bonzour tou lemonn. Zot bien? Mwa osi mo bien, par lagras de Die, parski mo dan laprezans de Die. Laprezans de Die fer nou dibien. Alelouya. E les nou bes nou latet enn moman, nou remersie Lesegner ankor pou so parol. Mo pa tann zot. Alelouya. Alelouya. Père de gloire, dans le nom de Jésus-Christ, précieux Saint-Esprit, mo tenir mwa devan twa, Seigneur notre Dieu, en humilité, en révérence, Seigneur notre Dieu, pour ta grandeur, pour ce qui tu étais. Papa céleste, non pas moi, non pas mon parole, Seigneur notre Dieu, mais ki to parol, Seigneur notre Dieu, li konvink bann leker, li delivre bann lam, Seigneur notre Dieu, li liber bann panse, Père. Dans le nom de Jésus-Christ, mo soumet mo labous, mo lizie, mo zorey e tou mo let, Papa, devan twa, devan to grandeur. Mo donn twa laglwar, Seigneur notre Dieu. Mersi ki se matin, Père, to fer seki to anvi pou fer dan nou lavi, dan lavi de sakenn de nou, Père. Dans le nom de Jésus-Christ. Donn sakenn de nou, Seigneur notre Dieu, enn zorey atantif, Papa. Enn leker ki konpran, Papa. Avek enn lespri, Seigneur notre Dieu, ki pou fer seki to pe apel nou pou fer. Dans le nom de Jésus-Christ. Nou beni to sin nom, Seigneur. E nou tou nou dir Amen. Mo pa tann zot. Amen. Alelouya. E se matin, mes frères et sœurs, nou pou get enn zafer dan laparol de Die. Nou pou koumans la dan Exode 2, le verset 1er à 10. E nou pou gete kouma bann ti kiksoz dan nou lavi, li kapav paret sinp, paret insinifian pou nou, me pou Die, li ena enn gran valer e enn gran linportans. Nou tou nou konn sa zistwar la. Se listwar de lanesans de Moiz. E nou trouve ki defwa, laplipar ditan, nou koz de Moiz, de seki linn akonplir, parski Moiz inn akonplir enn bann zafer vreman gran, nespa? Amen, amen. Me defwa, nou pa inn rann nou kont ki listwar de Moiz, li koumans avek so nesans. Mo anvi rapel zot ki dan sa letan la, Faraon ti dir ki tou bann mal de bann zanfan Ebre ki nesans, zot lir zistwar la inpe pli avan, zot pou trouve ki Faraon ti dir touy tou. Me nou trouve ki lamama de Moiz, seki linn fer, li dir, elle le cacha pandan konbien mwa? Pandan 3 mwa. Zot panse fasil kasiet enn zanfan pandan 3 mwa? Zot kone kouma bann zanfan kontan plore, tapazer. Zot konpran ki mo pe dir? Me souvan defwa, nou koz Moiz. Nou koz so lafwa, nou koz lamanier ki Die inn servi li. Me nou pa rann nou kont ki so rasinn, se so lafami, se so nesans, se so mama. Li dir nou koumsa la ki lamama de Moiz, li fer enn, kouma apel sa, enn panie, enn trik. Zot pe konpran mwa la? Avek enn plant, li dir jonk. Jonk la, li enn plant ki pous pre avek bann delo. Ok, bann Ezipsien, zot ti fer bann papiris avek sa. E osi lezot bann zafer artizanal. Li kouma dir ekivalan a vakwa isi. E madam la, li pran sa panie la, li met bann zafer pou li pa koule, et cetera. Li ranz li dan enn ti manier. Apre, ki li fer? Li met li dan delo. Mo panse se larivier di Nil, si mo pa tronpe. Ok? Li met li dan delo, me mo panse ki li fer li dan enn fason stratezik, pre kot Faraon la. Eski zot imazinn zot lasazes avek lafwa sa madam la, kan, eski zot trouv li lozik pou pran enn zanfan, met dan enn ti zafer, apre met li dan delo? Pena okenn lozik. Zot pou remarke, mwa, mo'nn ariv konpran ki li dir koumsa la, elle vit que l'enfant était beau. C'est peut-être elle qui a vu ça. Se pa forseman parski lafiy di Faraon dir, "Ah, c'est un garçon hébreu." Li inn gagn pitie de sa zanfan la. Bote sa zanfan la pa inn atir li. Me se sa mama la, dan so lamour, dan so lafwa ki li ena pou sa zanfan la, ki inn investi pou sov so lavi, pou epargne so lavi. Pou nou, pou mwa, kouma mo get sa zistwar la, mo dir, me li pa lozik. To kone Faraon pe rod tou zanfan pou touye, to avoy ti panie la kot Faraon mem. Zot pe trouve la? Lafwa sa mama la ki epargne lavi de Moiz. Lafwa de sa mama la finn donn li lasazes ki bizin pou li deplway enn sians ki paret ilozik pou sakenn de nou, me ki ase efikas pou ki Die rant an intervansion. Amen. Alelouya. Eski zot la? Se lafwa enn lot ki sov Moiz. Si nou pou get dan Zenez 28, le verse 10 a 15, zot pou kapav get sa. Laba, li koz nou Zakob. Ok? Li dir nou koumsa la ki Zakob ariv dan enn plas presi, li dormi, li poz so latet lor enn ros, sertin pou konn zistwar la. E li dir ki li trouv enn leskalie ki monte, ki konekte lesiel ziska later. Ok? E li dir ki li trouv bann anz de Die pe monte, pe desann. Li soke limem dan li. Li dir, "Certainement, Dieu est dans ce lieu." Me kan Bondie pou koz avek li, ki li dir, "Je suis le Dieu de tes pères. Je suis le Dieu d'Abraham, d'Isaac, ton père." Amen. Eski kan Zakob inn ariv dan sa plas la, Die finn manifeste li a Zakob akoz Zakob ti enn boug extraordinerman bon? Mo pa tann zot. Ki li ti fek fer zis avan? Li ti vol le droit d'aînesse de son frère. Zakob pa merit nanye dan sa zafer la, li, mes frères et sœurs. Se lafwa enn lot ki finn permet li benefisie laprezans de Die tout au long de so lavi. Die dir koumsa la, "Mo promet twa ki mo pou avek twa toultan. Mo pou avek twa e mo pou fer an sort ki atraver twa, mo akonplir lapromes ki mo fer a Abraham, ton père, ton grand-père." Se lafwa enn lot kikenn ki permet ki Zakob rant dan so destine e benefisie de laprezans de Die tout au long de so lavi. Eski zot pe konpran mwa la? Nou panse nou la akoz nou anvi la. Se akoz lafwa enn lot ki to la se matin. Amen, amen. Ena dimoun inn lit pou to lavi, inn priye pou twa, inn intersede, inn konbat bann dominasion, bann lotorite, inn konbat bann lespri de larelizion, inn vink bann zean ki ti pe tini to lavi, pou ki to la se matin. Li tro fasil nou et enn bann kikenn ki egois, ouswa orgeye, nou panse nou kapav. Mes frères et sœurs, momem mo lavi, mo dwa li o Segner. C'est vrai. Mo dwa li a bann kikenn ki Lesegner finn fer, ki zot rapel, la maman de Moïse, li dir, li trouv zanfan la bo, n'est-ce pas? Mo rann Bondie gras ki li permet bann dimoun trouv ki mo lavi vo lapenn pou priye pou mwa. E mo espere to osi se matin to pe realiz sela. Alléluia. Mes frères et sœurs, mo konversion, li depann lor bann dimoun ki lit pou mwa. Alelouya. Ena bann dimoun ki la, Frer Markelio konn inpe. Alelouya. Frer Markelio, lorski Lesegner revel mwa kantite mo kouzinn inn zene pou mwa, kantite mo tonton, le paster Steven, inn priye, inn zene pou mwa, e ki bann kiksoz bannla inn konbat. Frer, mo dwa sa bann dimoun la mo lavi. Alléluia. Sans oublier. Alléluia. Mes frères et sœurs, se lafwa enn lot ki permet ki nou la zordi. Se lafwa enn lot kikenn. Mo rapel dan bann ki lir Timote, zot pou trouve ki dan 2 Timote, sapit 1er, verse 5, li dir, Pol dir avek Timote, dir li koumsa la, mo lir li, li dir, « Je garde en effet le souvenir de la foi sincère qui est en toi. Elle a d'abord habité dans ta grand-mère Loïs et ta mère Eunice, et je suis persuadé qu'elle habite aussi en toi. » Lafwa ki dan Timote, mes frères et sœurs, Pol dir ki sa lafwa la inn abit depi avan, dan so granmer, dan so mama, e mo sir ki li abit osi an twa. Parski li konsian ki, étant donné la foi de la maman, étant donné la foi d'Abraham, Jacob inn kapav benefisie. Étant donné la foi de la maman de Moïse, Moïse inn kapav benefisie. Étant donné la foi de la grand-mère de Timothée, Timothée inn kapav benefisie. Amen, amen. Eski to enn granmer pou enn kikenn dan to lavi? Hey. Dan lafwa. Eski to enn mama, enn papa pou enn kikenn dan lafwa? Nou vinn, mo redir sa, nou vinn telman egois e orgeye ki nou pa rann nou kont ki Bondie inn met dan nou lame. Lavi lot bann kikenn pe depann de twa, legliz. Lavi lot bann kikenn pe depann de twa. Amen, amen, amen. Alelouya. Lafwa enn lot. To kapav sa lot la? Eski zot rapel listwar kot Zezi dir koumsa la, Zezi ti dan enn lakaz, ti ena bann kikenn ki ti pe vini dan tou lakaz, bann la pa pe gagn plas pou rantre. Li dir kat kikenn, ki zot inn fer? Dir mwa zistwar. Zot inn mont lao, zot inn fer kikenn la pas par letwa. Ki Zezi dir? Dir mwa ki Zezi dir. Mo anvi zot koze la. Alelouya. Labib dir nou, Jésus, voyant leur foi. Pa lafwa de sa boug la. Se lafwa sa lot bann la ki vinn so sali, so gerizon e so delivrans. Se a sa ki Lesegner pe apel nou, mes frères et sœurs. Amen, amen, amen. To kapav vinn le sali. To kapav vinn ladelivrans. Die inn permet ki lafwa, li kapav et transfere. Ke se swa par vwa disan, kouma Abraham, Izaak e Zakob, ke se swa par vwa spiritiel. Setadir lafwa de sa sink, de sa kat konpagnon la, pou zot kamarad. E kan mo tann sa zistwar la, kan mo gagn sa panse la, mo dir, Lesegner finn fer mwa konpran, mo donn twa enn ti konsey se matin. Antour twa avek bann dimoun ki dan bann ka de bezwin, zot lafwa kapav vinn to delivrans. Antour twa avek sa bann kalite dimoun la. Antour twa avek bann frer, bann ser ki pou kapav deplway zot lafwa. Mont lor bann twa. Eski zot panse fasil mont lor enn lakaz ek enn lili? Antour twa avek bann kikenn ki dan lebezwin, kapav priye pou twa. Bann kikenn ki pa per pou afront bann dominasion, bann otorite, o nom de Zezi, dan to faver. Antour twa avek bann kikenn ki, parey kouma lamama de Moiz, trouv to bote, trouv to bote spiritiel e depans zot lavi, depans zot lenerzi. Kouma mo ti pe dir zot, kouma mo kouzinn inn depans so lenerzi pou mwa. Inn priv li de bann lasiet manze, inn priv li de so konfor, inn zene, afin ki mo lavi kapav et epargne. Antour twa avek bann dimoun ki kapav defann twa dan sa manier la. Alelouya. Bann dimoun ki kapav donn zot lavi pou twa. Zezi dir, enn vre kamarad, li donn so lavi pou enn lot. Se sa lafwa enn lot, mes frères et sœurs. Sa pe fer nou reflesi se matin, n'est-ce pas? Amen. Sa pe fer nou pe rod kone ki sa bann dimoun ki kapav vinn priye pou mwa la. Segner, eski mwa, mo'nn rann twa gras e mo'nn priye pou sa bann dimoun la, Segner? Eski mo'nn rekonesan? Akoz sa ki Lesegner dir nou koumsa la, zot pou trouve bann disip zot dir, "Priye pou nou." Parski Pol konn sa prinsip la, limem ki dir sa avek Timote la. Priye pou nou, parski li kone ki lafwa enn lot kapav ed li pou fer so minister. Zot kone, nous sommes combattus, nou bann ki zot trouv devan la la. Nous sommes combattus. Nou pa per sa nou. Nou pa per nou lennmi parski nou kone nou viktwar li an Zezi Kris. Me kanmem sa, nous sommes combattus. Bann ki dan lalouanz e dan ladorasion, zot et konbati. Bann mizisien, zot et konbati. Bann ki dan lapredikasion, nou serviter, le frer Marc Elliot, nous sommes combattus. Zot konsian sa? Me selman nou viktwar li asire. Nou viktwar li asire. Me ki mo pe anvi fer ou konpran se matin, Si nous sommes combattus, se pa koumadir pou nou rant dan enn ti plas kot nou dir, "Ah, nou la, lediab pe konbat nou." Non. Mo anvi fer ou konpran ki si nous sommes combattus, se ou benediksion ki pe et konbati. Parski ou krwasans, ou benediksion, li depann lor sa bann kikenn ki vinn, ki Lesegner inn akord pou vinn la e pou koz so parol dan ou leker la. Lafwa d'enn ot, li inportan, sa ot la, se ou. Se ou ki bizin defann ou benediksion. Amen, amen. Se ou ki bizin mont lao kont bann dominasion, kont bann lotorite e defann ou benediksion. Segner, mersi pou bann kikenn ki to'nn plas la. Segner, ki pena okenn konfizion, okenn nanye dan zot lavi ki vinn boulvers zot, afin ki mo kapav erit plennman de seki to ena pou mwa, Segner. Lafwa d'enn ot, nou bizin zot. Amen, amen, amen. Nou bizin zot, mo bann frer, mo bann ser. Zot bizin nou, nou bizin zot. Alelouya. Atansion, zot dir, "Wi, lafwa la, dir zis nou ki." Non, li dan tou bann sans sa, dan de kote sa. Lafwa enn lot, li inportan. Lesegner inn oule li koumsa, pou ki nou kapav benefisie. Amen. Zot kone, mo pre pou termine, mo pa pou tro long, parski mo kone la, Lesegner finn fini partaz zot boukou kiksoz dan zot leker. Li sifizaman pou nou priye, pou nou dir Lesegner mersi. Me mo anvi nou pans ankor lezot bann kikenn. Get par exanp, kan nou get sa brigan lor lakrwa la. Eski zame zot inn poz zot kestion, kouma sa kikenn la inn trouv nek sove li koumsa? Li nek inn la lor lakrwa, li dir, "Seigneur, souviens-toi de moi." Segner dir, "Ok, avek mwa zordi dan paradi, to pou avek mwa dan paradi." Me frer e ser, imazinn zot ki sa kikenn la, li si li kapav ti enn Moiz pou so mama, ouswa pou so madam. Enn kikenn kelkepar ki trouv li bo, ki trouv ki so lavi vo lapenn. Nou pa tro fwa nou, parski Labib pa al dir nou tou sa bann detay la lor sa personn la. Me kelkepar par la, ena enn kikenn ki pe debout e pe defann lavi. Ou imazinn ou si ou la, ou kone ena tel frer, pe inport, li kapav finn fer enn erer, lot, li pou al et miz amor zordi. Eski ou lespri pa pou reste? Segner, gete ki to kapav fer, gete, Segner. Segner, eski pa reste enn dernie sans? Se petet lafwa d'enn ot ki sekourir sa boug la. Parski sa boug la pena okenn mwayin pou esape la, li. Li pena okenn mwayin pou esape. Me get ki lagras. Pourkwa bann anz la trouv pa perse avek Zezi, dir, "Me sa la kot sorti?" Me se lafwa d'enn ot. Amen, amen, amen. Lafwa d'enn ot finn sov lavi de set om dan so dernie segonn. Dan so dernie segonn, li dir, "Me to pa trouve nou, nou merit sa?" Me li, li pa'nn fer nanye. Dan so dernie segonn, li rant dan larepantans. Savedir ki pou twa, pou to fami, pou to zanfan, pou to misie ouswa pou to madam, li pa ankor fini. Me bizin ki to debout kouma sa kikenn la. Amen, amen. Li bizin ki to debout dan lafwa pou enn ot. Les mo dir zot, mes frères et sœurs, dan bann moman kot nou finn trouv nou anba, ke se swa mwa, zot kone, nou pa enn bann robo, nou pa enn bann siper-ero. Se vre. Nou dan laser, nou osi nou ena bann febles parey kouma tou zom. Zezi finn et tante, nou osi nou et tante. Li ariv bann moman, nou pa pe kapav. E dan sa bann moman la, nou bizin lafwa enn lot. Zot kone, lafwa enn lot, li kouma dir, sa dimoun ki pa pe kapav fer nanye, li lor enn lili, li bien fay la. Nou tou nou trouv nou dan sa pozision la. Spiritielman, mo pe dir. E lapriyer de sa bann kikenn la, si to antour twa avek bann kikenn kouma kat kikenn ki ti desann sa kikenn la, la. Lapriyer de sa bann kikenn la, li vinn kouma dir enn serom ki pe inzekte direk dan to lavenn, spiritielman. Savedir, twa, to pa pe kapav priye. Twa, to pa pe kapav loue Lesegner. To pa mem pe kapav lir to Labib. To pa pe kapav mintenir. Me lafwa sa lot la, li pe mintenir twa an vi, spiritielman. Vinn sa kikenn la, mes frères et sœurs. Zot pa kone ki pwa, ki pwisans ena ladan. Alelouya. Debout kouma enn bann solda ki defann lavi lezot. Li kouma enn serom ki pe desann dan lavi a kikenn la, pe redonn li bann mineral dan lafwa, ki pe redonn li bann vitaminn dan laparol, dan lapriyer. Twa ki vinn so lapriyer la, twa ki vinn so vitaminn, vinn sa kikenn la. Nou lapriyer, li efikas. Li ena enn pwisans extraordiner. Nou pe koz sa brigan la, zot, alakrwa la, zot trouve ki mirak pase dan so lavi. Si nou pou gete, mem kan nou get Pier dan laprizon, Labib dir nou kouma laprizon ouver, ou pe gagn li la, ou ena kot pou ete la. E kan Pier arive tap laport, ki arive? Bann la pe priye. Lafwa enn lot ki vinn so delivrans dan sa prizon la. Mo anvi ki to vinn sa enn lot la se matin. Alelouya. Mo anvi ki to vinn sa kikenn ki pou konbat pou lezot la. Nou'nn apele pou et enn bann solda. Mem kan nou get lakonversion de Paul, mo pre pou termine. Kan nou get lakonversion de Paul, nou kone ki Paul ti pe persekit legliz. Nou kone ki Paul ti pe met bann kretien dan prizon. Me, antan ki kretien, twa, eski to ti pou reste anplas dan sa ler la? Eski to pa ti pou ansam avek bann la dan lafwa, Seigneur, vois leurs menaces? Lakonversion de Paul, mes frères et mes sœurs, li depann lor sa lezot bann kikenn la. Li depann lor bann kretien ki finn kriye ver le Seigneur Jésus. E kan Zezi vini, Zezi dir, "C'est moi que tu persécutes." Se lafwa sa lot bann la ki finn deklans lakonversion de Paul. Eski zot la? Amen, amen. Eski nou pe konpran ki lafwa enn lot, li efikas, li pwisan, li sifizan pou sov lavi lot bann? Amen, amen. Mo rapel, defwa, ler frer bieneme Markelio rakont mwa kouma enn kikenn inn debout pou li, kikenn la atann li, atann li, mem si li fer li tarde, si pe dir, "Nou al priye lor montagn." Ziska ti mari nwar. Se lafwa enn lot, frer. Amen, amen, amen. Se lafwa enn lot ki'nn soutenir nou e ki'nn relev nou dan nou bann moman kot nou anba. E Zezi anvi ki sakenn de nou ki la, nou vinn sa. Parski enn kikenn lot inn fer sa pou mwa, inn fer sa pou twa. Ena bann dimoun inn donn zot letan de priyer, inn donn zot lasiet manze, inn priv zot bann letan kot zot ti kapav pe fer bann kiksoz avek zot fami, pou ki to la se matin. Zis to la se matin, se pa kouma dir, "Wi, akoz mo anvi, wi, mo anvi la." Non! Met lorgey de kote. Se pou sa Labib dir nou, "Rendez grâce en toutes choses." Li enn size pou to rann gras toutolon de to lavi sa. Mersi Segner ki ena bann dimoun inn debout pou mwa. Amen. Ena bann dimoun inn defann mwa. Zot kone kifer sa? Parski Labib li dir nou ki nou ena enn avoka opre di Per, le Seigneur Jésus-Christ, ki pe intersed pou nou zour e nwit. Alelouya. Le Seigneur pe defann nou ka, pe defann to koz zour e nwit. Parski nou ena enn akizater. E pou ki le travay fer, li oblize, kelke sort, donn a la maman de Moïse enn vizion spesial. Le Seigneur donn bann kikenn enn regar spesial vizavi de nou. E le Seigneur anvi ki to osi se matin, to ena enn regar spesial. Zot kone, souvan mo dir avek bann kikenn ki letour nou, bann kamarad, bann serviter, mo dir zot, sak fwa ki to trouv enn problem arive, ouswa kan to trouv enn persekision, mem si dimoun la li vinn anfas ek twa, li zour twa enn tigit, li maltret twa inpe, se enn sel mwayin ki le Seigneur inn trouve pou dir twa priye pou li. Amen. Le Seigneur anvi ki to vinn lafwa d'enn lot. Amen. Parski si sa pa arive, to pa pou mazinn sa kikenn la zame, to. To pou bliye li e to pa mem pa dir mwa priye, non. Nou manti dan sa kote la, nou. Nou arive, nou deserman li, nou asize, nou pou koze, fini koze, apre dir, "E twa, priye pou li, hein?" Dan fos sa ser. Nou bann manter la, nou. A priye pou li, dernie kou la, pa li la. Bann vre la rant dan le sekre e met zot zenou ater. Defann lavi de bann kikenn. ki vinn la. Se pou sa li dir nou, priez pour ceux qui vous persécutent. Savedir, se sel mwayin ki Lesegner pe interpel twa pou intersed pou lavi lezot. Li lokazion pou nou leve, pou nou vinn enn bann vre solda, pou nou vinn sa kikenn ki Lesegner kapav servi pou sov lavi lezot. Amen. E se dayer pou sa ki linn apel nou. Vinn enn size de fors, enn size de zwa, enn size de delivrans pou lavi de to fami, pou lavi de to bann koleg de travay, de to bann kamarad de klas. Vinn enn size de fors, de zwa, de delivrans pou sa bann kikenn ki dan to vilaz la. Lesegner pe atann sa de twa. Zot konpran ki frer Rogelio dir, ler li dir personn pa vinn sof ban isi? Nou ena enn tas a akonplir, ki sakenn li pran so pos. Pena personn pou asize la. Nou pran nou pos, parski Lesegner pe atann de nou. E lavi boukou, boukou, boukou bann dimoun ki to kone ki dan to lantouraz, ape atann lor twa, pe kont lor twa. Amen. Eski nou kapav leve se matin? Nou vinn lafwa dan lot. Nou dir, nou vinn rekonesan, dir, Segner, vreman, mersi Segner. Ena bann dimoun ki fer li pou mwa. Kifer mwa, mo pa kapav fer li pou lezot? Ki kalite egois, me frer, mwa ki la devan zot, mo kapav egois, kikenn inn fer sa pou mwa, inn priv de so lavi? Labib dir nou ki lezenn se mortifie to lam sa. Se koumadir to pe met twa mizamor. Si kikenn inn met li dan enn pozision de mor akoz mo lavi, kifer mwa mo pa kapav fer sa pou lezot? Se sa lamour e se sa lafwa, me frer e ser. Nou vinn lafwa dan lot. Eski zot tann mwa? Ki mo dir? Nou vinn lafwa dan lot. Pa bliye sa pasaz de sa kat kikenn ki ti vinn lafwa de sa paralitik la. Voyant leur foi, Jésus dit : « Jeune homme, lève-toi, prends ton lit et va dans ta maison. » Vinn sa benediksion la pou enn kikenn. Au nom de Jésus. Amen. Ki Lesegner li beni zot. Alelouya. Alelouya. Mo pena nanye pou azoute, mo les frer Rogelio kontigne. Alelouya. Wi. Alelouya. E seki nou trouve, mes frères et mes sœurs, ki Moiz, limem li, enn kou, vinn sover de so. Wi. Sover de kisannla? De tout Israël. De tout Israël, de so mama. En faisant ça avec vwazin. Amen, amen. Ouswa kouma lefrer dir, lapersonn ki kapav persekit ou la. Demin li vinn enn ed pou ou, defanser, ou sover dan ninport ki zafer. Amen. Pa negliz sa, mes frères et mes sœurs, me dabor nou fer sa par amour. Amen. Par amour pou Die. Par amour pou Die. Merci Jésus. Alelouya. Nou met nou debout.